pulang nak, pai karajo di rumah. Siko nganggur. Lai sarjana. Ado kojo. Ai, antahlah. Payah nah iduik. Iyo nak, patang den kojo. Telepon dulu nyo. Cubo telepon liak. Kok den namonyo manarimo den kojo liak. Nomor apo? Ini. Nomor ndak ado lah. Bisa ni minta tolong. Minta bang adik lu ni. Kan ado yang nomor eh. Telusuri. Wah, paduk ni cewek tak kama apa iye. Ni dah. Ni terus. Oke. Ko indak bapiti, ko indak ado nan nio urang, den baa caro ari ko. Baa agak den ai, baa lai. Hahaha, aja urang model-model cewek jadi empat den. Mana si Agus tu? Gus! Gus! Agus! Payo pakak talingo nah, sudah payah-payah ni tu pakak talingo lai. Kama se ang. Ado, Bos. Kan patang pai ka ko. Kama? Pai ka Riau, pai main. Tu bana bawa den? Oh, ndak, ko jo Bos. Ndak ado mabok, Bos. Ah, cik pajau, Bos. Tidak ni, cik tong ah. Den ndak karajo jo Bos lai. Manga den bawa lo Bos pun. Nambah-nambah boban den miko. Iyo lah. Tapi den kini ndak ado karajo doh, Bos. Samo-samo ado karajo, tapi usaho den tu lah bangkrut ya, dek ulang bangkrut ya mah. Caro ndak piti lah. Kama badoa lai? Ndak, Bos. Iko kan. Aku tanyo sudah itu, kalau namo nyari barang, kau jadi. Pesawat lewat tu, awas, awas. Wah. Ini ada bos, Pak. Bos, kamu dah, Bos. Lah, sana, Pak. Kama? Tu, taman niang tu, ah. Kita mau sorang ni lewat, aku ni ciluk ni urang udah. Dia bini ni tak kama-kama apa iya ko, ah. Tak ada nomor, Bos. Dia beko, aku sambil jalan dia beko. Alah, jo den, Mak. Beko ilang lah, beko liak. Kalau ka ilang, ilang. Dia. Tak, iko samo becak. Dia lapang tas, dek, iko. Iko nantang lu tu, ko, ah. Elok-elok lah. Elok lah, nantang lu tu, malepak, lepak, yang lai. Dan banyak nanti. Ada patang kan bacewek. Bacewek lah, Bos. Gadang batu lagi dah, nai. Tak iko, Bos. Ni patang kan bacewek. Ah, tu. Den bawa ka mama Oki ko sabalah ko. Ma, ma, iko. Iya. Oh, minta tompek. Ya, danga deh. Ah, jadi nyo anu tu indak aden si cowok doh je. Ado do urang lain. Banyak cowok kan? Itu dah. Aden nyo kan ati bana ka inyo, nyo nak bagarah, indak bagarah ke den doh. Suko bana den inyo. Itu nyo di ma kini siko? Ah, tu dek ka den intai dalam ko cek den, nah, le muang kawanan den. Malu den. Ah, maluan, jo den pai ang mah. Ndak, ndak piti sobok den cewek tu malu den. Iyo tu baa caro lai, Gus. Ang iyo ndak disia minta tolong den ko ndak jo waang lai. Waang kawan den sorang den nyo, Gus. Walaupun ado paranti nang tu di apo tu. Ado paranti nang tu ujuang-ujuang ni bangkrut dah amak ang. Baa caro den ka mintak kojo rencana. Kan telepon dah ko deh. Yo mah tahu ado kojo siko iko urang. Yo dah. Iyolah, betul. Iyo, iyo, sapo tu? Tak awak sapo. Oh, ndak. Kakawanan aja. Cari nan cewek sikit. Jadi. Hah? Ai, duit. Panjang. Cuba aja, Roy. Belakang lebih. Weh, Gus. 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 Dalam bisa. Kan ini merah. Wah. Gus. Gus. Ai, lah gawat jauah. Iyo, iko nampak dalam rumah tu kan berang lah beko. Nah, kau nak den barek bos lah, bos bawa lah dari sini. Iyo, beko nak den bawa, antah do, antah jo cowok beko, dan den tangan tu den takuik dang. Takuik bos, apo agaknyo. Katahuan dek cowoknyo. Iyo. Indak bao ben dulu deh. Hah? Indak bao ben. Bao ben aja, wah. Sayang. Jadi ndak mangarati jo masuang tu doh. Lah, kawan aja ngecek muncuang tu, ah. Dulu, ah. Alai. Dah, ndak tahu siapa tu. Cakap ni, beko lah. Iyo, beko lah, pasal selesai masalah aku, Pak. Maaf. Maaf lah, kan. Satu muncuang dia tu. Dia lawan. Mang. Tu nyo Gus, muncuang tu duo, Gus, ah. Ah, ikang, Pak, ikang, ah. Ndak ko baco muka, eh, Bang. Nah, iko. Ya? Oi, egang, enak kan, eh, Mas? Egang. Ko tarik ke mana egang kamu tu? Masuk deh itu. Masuk. Iyo lah, iyo. Ko salah urang aku lah. Oh, iyo, iyo, Gus. Oh, mereka karajo kamu lah. Ah, kamari lah. Atau mana Jack, dia cowok lah. Iyo, batua, ah, mari lah. Oh, itu karajo kamu lah. Oh. Oh, lah tahu tu samo mayang. Ko yo ndak bakarajo doh, Yang. Tapi jan sio-sio parasaan aku kamu, Yang. Yo ndak tahu aku, Yang. Siapa ini, Bebek? Tanduk dia tu. Bebek, kenapa terjadi begini? Siapa ini? Alah, kadang bau ko cadang tadi babusa dari rumah, ko. Punyo den siapo ko? Ai, jauah rumah. Iyo, punyo den, den punyo den. Rumah. Bebek, ini orang gila dari mana ini? Bawa kemari ni. Bawa kemari ni. Udah jadi lah muncul dah. Dari mana kau? Apa suara tu? Apa bebek, eh? Bakecek gilo kawan e, guys. Alah, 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 alah. Lah, cukuik tahu den, lah, cukuik tahu den, lah, lah. Lah, cukuik sapa den. Lah, lah, cukuik. Kenapa, Bebek? Bebek, ya. Lah, deh, lah, lah, deh, lah, deh. Yo, siapa yang juga? Alai. Sebenarnya, ini bukti ya, ya. Alai, alai, alai. Sebenarnya, Bang, yang paling berbukti, bukti yang pun yang Hah? Yo, ampun lah, ya. Anu, betul. Alai. Alai. Apa ini? Kakak ini siapa ini? No. Ah, bukan inyo. Saya ini punya bebek ini. Punya bebek, punya bebek, ya. Tunggu dulu ya, tunggu dulu. Rika, kenapa Rika begini? Tidak ada. Kau siapa? Nah, saya kenapa begini? Saya punya pacar ini. Inyo lah cewek dulu. Ndak salah, ndak elok. Ndak cakap pajago ko. Aduh, mau inyo. Saya punya bebek ini. Oh, cukuik tahu kau. Ya, tunggu dulu. Ini apa? Lah, lebih-lebih. Apa ini? Dari kenapa begini? Stop. Lah, cukuik tahu kau. Kenapa tangan main begini? Kamu milikku, punya. Bebek, kenapa bebek? Ini pacar bebek. Dia kan dia berubah begini, Den. Dia nak. Lah, cukuik tahu kau. Kenapa? Kakak ini siapa ini? Den cowoknyo yang pertama. Terus saya ini sebagai apa ini? Iyo, cukuik tahu. Iya. Nah, udah, Bos. Udah, Bos, dia dulu itu. Oh, jadi pas dulu sabar. Apa ni, ya? Assalamualaikum. Tunggu dulu, Bang, Bang. Lah, Bang, Bang, Bang. Sudah, lah, lah, lah. Lah, pulang, Jul. Pulang, Jul. Bataluk ekor, Jul. Pulang, lah. Kita mau lah, sini saja, Bang. Jadi cewek aja lain. Di luar jadi cewek, Mak. Iya, kita itu sudah menunggu taksi di luar, ya. Terus aku pulang sama kamu, ya? Terus ayah aku gimana? Tinggalkan saja yang itu. Tinggalkan aja. Iya, kita bayar ini semua dulu. Sekarang gue yang pilih kasih itu. Kenapa ini? Apa yang terjadi ini? Bah? Bayar makan. Nak makan kalian baduo, den nan mambayia. Salah punyo otak ini. Waang utang tak ado, dah waang makan yang mambayar utang tak ado. Awak makan je, jan bayar lai. Minta bayar dak paranti, nak cari dak paranti. Ang dicari buku simpang jadi dah. Lah. Kakak, ini berapa ini semua? Meja berapa tadi, Bang? Meja 13. Air Aqua itu, air Aqua sama teh pucuk. 50? Iya. Bebe punya uang begitu? Kakak itu, sa cuma punya kartu debit. Debit bisa, Pak. Itu kita peti pambayar. Ini siapa ini tak punya otak begini dari tadi? Pambayar itu, ah. Tu ndak sosok Karisto lo, yang tu kuat muka kalau rumah. Kakak keluar saja, ini tak punya otak orang ini berdua. Kartu debit. Bang, lu. Apa ini? Mana galak ka awaknya? Oh. Kamari nak ya? Nak nyo jangan juga. Apa tu? Ini tak punya otak berdua ini. Orang kampung ke sini ini. Kakak keluar sana, keluar sana. Keluar sana, jangan bikin malu begitu. Sudah, sudah ini dipoto. Bisa dipoto berarti ini. Iya, bisa. Ini tara punya otak orang kampung berdua ini. Berarti di sini makan itu bisa foto saja, bayar, langsung bayar begitu. Terima kasih, Pak Mace. Terima kasih, Mace. Pemirsa itu jangan lupa nonton itu sampai habis video. Jangan lupa like, subscribe dan share. Komen juga. Ah, tu ah. Begitu? Iya. Ko ni ko, ah, kupak-kupak, ah, HP tu sado beko lai. Picayo lai den. Benar begitu, Kakak. Benar begitu.